njare konyare kana aigo niyo tutaite kuregena nga neteri impossible abantu bakure otigara soina abantu bakure mbaboki wasereta ya Yesu abantu bakure baburene to monene amarika wateba abo bonsi baye ase chimbera mbaiwe yogiriango ya Nyasaye aba kweto kwa Nyasaye na babo kaso mabwari wakana kale motonge ito tata Nyasaye biamona sisiga biamona siri baganainde biamona somoyo na biamona sinke watu asubiri kiga moneno ito tata Nyasaye oyera miwetera so kuwa kwilingana yao na kuwa mono obali miwetera so mwana wa Yesu obawo semelyo konene wetani timbira imambiri ko gujicha onyore ngane tuli oso asingirwa torose ono sirikero yomo twasabira kwegena me ya Yesu oyo mutoli ito amen. Let me turn now to the congregation. We are not happy in this world until we reach in heaven. We are not happy because we are suffering 8 in the morning, afternoon. We are suffering with the diseases. We are suffering with the famine. This hard. But I believe there is a new home whereby our Jesus Christ is, where we shall dwell over all of us. Hey, okay. Now there was something ekagana ligeye amana abantu batenera abakwana igoroyalis ebikundi byakira bibatabangalizi ne menta omuyo ulenge ewa tale basomanga getabu kya abaibirania 16 chakimbwa ngongoro okoba notanya kwa ngwe mike kanga wekiro ngitora atwalele ibe eha Igetele. Kurende bono. Maganetie ensengia mono komua. Enindo yaye ense ya igoro. Asa Nyasaye takoro soku. Ko kunyasao bo. Kiare no bano seiriendo tumwewa. Ntegena wana wa Nyasaye. We don't know them, but the Bible says, Yasa takoro sokoro kunyasao awa kweta sokwena ito mukungo ochie kwatigaye amalika watabanga. I ask one thing from the Lord, that I dwell in the house of the Lord all the days of my life. Again, do I go with Tira? Tabanga kwa sokwena konene ekeleba kwa sokwena konene Nyasaye taro soku kwa Nyasaye naro me abatanga Nyasaye akaba serigendo tumwewa omuchi yadara babuli inukubuli bakuni waya eli musaja ayo watabinjira akokwereza na injira kubekere baketinga na maneno ngoye to kanyale tinga abantu waikaribia more wateba injira nere alete karamu okarora no yo oyo mwani bojo ko kanyale biteko mumise ngorne mutu iwa akawatabia kinga kwa macha sara ya akia etingo waita yora menya iwa you can never compare the way human beings feel and God. Enjana Nyasaye si omuchi Nyasaye to kuwekana nemeche basane to korosi akite kuwekana
umuchie akarosi umuchiu ya asikari yonda rabate umuntu naronda tale bibi ontebi nano mwana mo antebi akipa sense yaje akipima serete lakini ontebi ngana yemara ronga amai ontebi base engakina akina yoro mwana yokongereza ri ngo mulisi gwe orocho yokongereza tuchina ara baire oyona kontena ara baire ni bituma kwale kutuma watige koko tubine kusesita ebine bitiga temugondo lero gushoka gutu oyo mwero yo kongereza ai wotela oise kutubika to wa mugondo yo kone ara teli to gene ebitume ni la kiana kwale kutuwa kenene etemo owako muntu na bara kolega Darara, lakini bone bio nwako muntu si unonge bora hivi. Hata kwanza ama ino mwana uyo hoi. Na yaba ntutwa totally ngine na enseye ya eli. Enseye maana whether you like it or not, enseye ya kweli. Ya eli, na kiate na nyasaye akarosia omochie, wana karosia omochie yo na akoganyete na ntina nganyete. Toba bege nkago cheria kamere toso asomo chirio totera kwa musano kwa manu ya ndugeke Lord abu musa ta go kuo abu mukungu ta go kuo abu mwana ta go kuo nde yate kole muo abu asenya saro siri mundu ta kwa na nyagita matengura kumese manyokurwara kwa ruachira se chia kwa na bi diyo nya alegete kamisa ya kwa kama ko weni wo tar kwa ra ute page na wata machibesa chiyo kwa romu nyagitari manyo warete saiti lima karuara kongo ikajagitari na karuchiri bubere mo nyagitari yakoro nkarubona njenga kankende na ndaka koleke ne akajaga kombo na kiwuite kati na ruando nkanyole ngankorwa na ne jago mwele semuna korta ntegere Tewatewaya amane eseye amayiko ahoteba nore bikone ahoteba na eseye ndorege ndoki ebikone na ene eseye ebintu bikore kebitanya kobo ekemo ahoteba na enchara neche ekine ekemo oteba mabuye nache atayokora maki ataikoboneka Oma watebe chisegi nchio chisegi tuachiro ile otebe ngendo kio kwa kio moelio kero koeka elio moelio chiche amatanga naende amanganaya amaya yoruoti nara ndiwe asese yosikomagendo ki elio moelio kolega ki o chiche ngendo kio kwa getigarete ya somo bimobo noko iwa mangana amaya ango anya sai yo ruoti eliyo mwali okola ki ochiche ntegera bana banya sai lero munatora amane ali sio tumukira sobi mowo na anta ago tumukarinde amaliko na ago somanga one man who tasted death and conquered the power of death is just Jesus Christ. Oyo wieta makweli this man he decided to die and went to the grave with both of us. And when time came, this man resurrected from the grave. And he never resurrected alone. He resurrected with her, with us, by faith, and he went with us into eternity. And this is the only man whom we are waiting. Onera buga toko ganya ngosomanga ekera kwete makwetanya komuga cha songo ina asege tabu kyo kora ibere merongele na iye this man chake somango bande mubu atibuku na ande kulika mu kulika mbya mona so kutalika na ande buna moko tabanga maiso mubu atimoko na buku lakini umuntu ababekere jibeso mpesa na bokora koene nyasa Robiye o wagendoki wa makweli
Aya to mutaso ameke Ingereza. Gesongole. Abaka kawa bigete chigosi nube kabokong. Ani moche mogole chini. Ere Ingereza, Kembeza. Gesongo yani nini? Oyo bwate Kiswahili asome. Ye kubati nyugumo to kwa ngani aje. Soma. Na wanje ro soma na nkuno si mimi. Gesongo 2:24. Taliyo komanuka. Okay. Soma bwango konyo limwe. Yes. Polisi. Gesongo. Yes. But God. But God did what? Raise him from the death. Freeing him from the agony of death. Because it was impossible for death to keep its hold on him. Hallelujah. You want to read it? Come on, Nakura. Kokora to Akumo Cabane Batato, you are about to summarize. What's about? Tiamba onyo woge tieso na asinywe komo kiarisi onyo woge tieso atabanga it was impossible njare konyare kana aigo niyo totaite kuregena nga neteri impossible abantu bakure otigara soina abantu bakure mbaboki wa secretary ya Yesu abantu bakure oburegene to monene amarika wateba abu bonsi baye ase chimbera mbaiwe yogiriango ya Nyasaye aba kwento kwanya kwa Nyasaye na babo kaso mabwari wakana kale abantu bayimukira ali ase Teresa bakaligusa gusa na bokongo ali ase Teresa kiki gakaba ngorore Akio nyo musacho bibite suti ora na ba rochi Oya taruchi. Kama wako na hiyo. Akitoko bakora. Akitoko bakora. Toba saluri. Ya, abanga le bawo chibako na Mombasa. Tebakora ngaki? Tebakora. Na yo tebanga oye sale. Omuwe Yesu kuruwa sawa kure na bosi abara kubara mwene na babukiwe. Haleluya. Iwa wana bami. Alikuwa taibito mitu. Gwege ne mambia yamu. Mukungu unabuki. Na ayobu mwege nuwa secretary ya Yesu. Abana mwati kala babita. Mungu wanja isaku buwango. Munyuwa nyuki. Murame. Muiti. Nabona na roche esikuru geto mwana undo kwa uwe punishment nga najite sawo akaitangina. Matukutubuga tena mabi. Omwana bako kubuka awako ngontege sieri ne muji emora atireti. Ako goborwe echaigwa asimegete inchugwa asimegete. Inchawa tebintore. Kurero ngukaro nga chaiti ngotora kwa na yaye na aka di to otora lindi. Inja kwa hotel. Bintu to bana to kujikolia ewe kabantu batengere. Oni chiwese chikwa ubita. Mbamba nyiti yoje ngechire basa ibi. Kota getora abamoyo rangiye bamulabo bwate. To komanya gusemba gutomirundi. Bakuni yakake. Msema na mama yatina ensene ekego golime yako ki. Mbarega mwanyi buri. Oyo utagetora amenyake. Nani bantu mba kumene bitanga leto mukungule. Nto kumanya buno arengere. Ekene igoro yawo. Usoma. Na rocho mu bakonde dimo. Ochise itotali gocha. Agaleto mukungu ati. Abana bali chinyomba chiarengo bonyansi akatika akaba pardon akabatiga. Kabatiga ora akagenda muina asinya teruriali. Kabero miss. Bara bali bakalisoma no mucharo bagasoma neme chande menene. Chayeri yawe egakine kabemete ora rusio kolenga. Chinko lakini muina echaye gotoru kalan kericho na kitali kericho. Tolire buya. Tolire buya. Gakia momo kunguli bagachana no mugakoyo. Batigana airana. Abana bali yasaka bakoyo bagasoma bakai
esukuru ebo esukuru weta na baba kwaleke abana bagaeta tuna ko barese abana bali akelete nyombeli yabo yobonyansi ekawua buke ekawua nyombeli ekawutira pi mate nyombane ekocho kapiba kaiguru yani utanya gutaka TV mo ikaransa iga mwa TV ya free FM mo tenge ekara bana bali baeta yasaka bakonya oyo maka befete nayo oyo na gaeta ka mwalimu no bayikire bali abana bwate sita iyo mbe enda tigete kare tu oyo ne yasaka mukonya akamumunchinie ibo bayikire bali na oyo ndo kana yasaka mukonya lipio bogi sigura wumbu enyombe yewe yansi ye egajaka korosiwo gaja korosiwo iyo ne libati ko sebaba ne egwo kabeko magako liwa ta nje na tete mole gura nje ko ya ne buwane muchiri okaraba mwako liya gaja gatabule bintu bilie ametete goika gateba ngagambuone ule mumboka ningati mboyi watu igonga te bitu mingi yasa kulende akola gisemi no bungaini kuno komenya ne tegorike okenda buya ngikuragiri buya na kwetali ya sonsi omwante Yesu ne kola yao ne chinguru chao na ne tukondi turakola bitu tukotelia mangana ya manene monta kongene na toiko iwo Woikoigu na maisha oramaki lora bando ngana kwe itare kor akio ora korore kero ko bese kero ko tewa mangana to korana woiko te kero na korora mai tenu na mutai wo chirora wo kwe oi mai na mwari ko musabira mai yasa tata ko ko aba akambale ke golikia ubona bakwirite kanisa imepi na ulago sieka bali gure kanisa yewa nasa ko konye kirigima na bana babita mobere mwanya sai mobere ro eke golie ke igane kebe ke golie ke yichireti abo moyo mumulago atena timbu atibesa lakini ababu atiretio yo mungu gitorora akubu ekubuga bukia abeyita sigiti yoto abasabiri nyasaba konya bana babita na kiruya no mogoko munene kera abantu abamo bakomenyamo bakonde amangana yako mogoko kiruyo yasaba sini me ya Yesu rumutolitu amen.